Ya. Maun, alin no feto sira. Ohin ita tama ba loron dasiak novena boot Santo António de Lisboa nian. Loron ne'ebé nakonu abrasa Maromak nian. Ohin ita tama ba loron dasiak novena boot Santo António de Lisboa nian. Loron ne'ebé nakonu ho grasa Maromak nian, grasa ne'ebé hasulin husi intersesaun Santo António nian. Maromak konvida ita hotu halibur hamutuk nu'udar família boot ida iha nia kadunan santu. Santo António prezente iha ita leet, nia mak halibur ita iha ne'e durante loron sia nia laran. Ita hotu haksolok tan grasa ne'ebé ita ida-idak simu. Mai ita hamutuk nafatin hahi'i Na'i Maromak liuhusi Eukaristia Santa novena ne'ebé sei prezide husi Sua Eminénsia Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB. Mai hotu hamriik hodi simu prosisaun relíkia Santo António nian ho na'in-lulik sira ho Amu Arsebispu. Hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu santu sira naran. Amen. Na'i Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu horik ho imi. Rahun-kmanek Santu António husi Lisboa, Ita-Boot hakarak haraik tulun ba ema hotu-hotu ne'ebé husu Ita-Boot nia tulun. Rahun-kmanek Maromak nian belun-di'ak, Ita-Boot mak Mahein mundu nian, tau matan husi lalehan mai ami nafatin. Orasaun hasa'e an ba Aman Maromak. Harohan ba Santu António. Santu António iha Tersa dala sia nia laran tuir malu. Atan-ami sira mai hana'i Ita-Boot iha igreja maluk fransiskanu sira. Tau matan ho laran luak mai atan-ami sira ne'ebé harohan ho fiar metin ba Ita-Boot. Santu António, tuir knanoi Ita-Boot nu'udar belun-di'ak ba Jesus ne'ebé sai nu'udar kosok-oan, Ita-Boot rasik bele kous nia. Wainhira Ita-Boot sei moris iha mundu, Ita-Boot tulun fila-fila ema wa'in husi sira-nia susar oioin hodi milagre. Otas walu laran ona, Ita-Boot nia naran sei temi hodi fiar metin nafatin iha sarani sira leet, no mós iha otas walu ne'e nia laran. Na'i haraik hodi fahe kmanek oioin ba ema sira-nia isin no klamar, ba ema sira be hadomi. Santu António, Na'i hili tiha ona iha Ita-Boot, atu Ita-Boot bele fahe panek no grasa Maromak nian ba mundu, hodi Ita-Boot nia naran. Santu António, hodi Na'i nia kbiit, Ita-Boot halo ema matan-delek sai matan-di'ak, halo ema ne'ebé ain-kle'uk sai ain-loos, no halo ema tilun-de'ut sai rona moos. Santu António, hodi Ita-Boot nia kbiit no ita naran, sei fó moris foun ba ema sira ne'ebé lakon ona esperansa atu hetan moris hakmatek. Santu António, Ita-Boot mak maus-na'in no domin-na'in ba ema sira ne'ebé hetan susar oioin. Santu António, Ita-Boot hatene atan ami sira-nia susar. No mós Ita-Boot bele hetan lalais husi Na'i Maromak buat di'ak ne'ebé atan ami kurang liuliu. Santu António, rona mai ami. Mai ita harohan. Na'i Maromak bele hotu-hotu, Santu António lia-na'in boot ida, ita halo nia nu'udar tulun-na'in ida ba ita povu sarani nian, hakarak atu hetan di'ak. Atu nia haraik tulun tahan metin atan ami iha ami knaar tomak, atu bele hala'o moris nu'udar sarani nia hanorin. Hodi ami Na'i Jesus Kristu, Oan Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Lia husi livru Génesis, kapítulu 4, versíkulu 1 to'o 16. Adão moris hamutuk ho nia feen Eva, ne'ebé ko'us no tuur ahi Kain. Eva dehan: Ha'u hetan oan-mane ida no Na'i nia tulun. Hafoin nia tuur ahi teni ba Abel, Kain nia alin. Abel sai bibi-atan no Kain agrikultór. Liu tiha tempu ruma, Kain lori ai-han balu husi to'os hodi hasa'e ba Na'i. Abel fali lori bibi-oan boot sira husi nia bibi-luhan ho sira-nia bokur. Abel ho nia oferenda monu ba Na'i nia laran, maibé Na'i la haksolok ho Kaim nia oferenda. Ne'e halo Kaim laran hirus no neon sala. Maromak husu ba Kaim: Tansá ó hirus no neon sala? Ó halo di'ak karik, ó bele foti ó oin. Maibé ó halo aat karik, sala sei latan hamlaha iha ó odamatan atu kaer ó. Maibé ó tenke manán hasoru nia. Kaim dehan ba nia alin Abel: Ita bá to'os. Maibé bainhira sira to'o, Kaim foti liman hasoru nia alin Abel, hodi oho tiha nia. Maromak husu ba Kaim: Ó alin Abel iha ne'ebé? Nia hatán: Ha'u la hatene. Ha'u kala ha'u alin nia guarda? Maromak husu fali: Ó halo sá? Lian husi ó alin nia raan halerik husi rai to'o mai ha'u. Iha futuru, ó sei simu malisan husi rai ne'ebé loke nia ibun atu simu ó alin nia raan. Bainhira ó kuda buat ruma, rai la fó fuan. Ó sei la'o lemorai iha ó moris tomak. Kaim dehan ba Na'i: Ha'u-nia sala todan liu, tahan labele. Ohin Ita-Boot duni sai ha'u husi rai ne'e, ha'u sei subar an husi Ita-Boot futar oin, hodi la'o de'it rai tomak, no ema ne'ebé hetan uluk ha'u sei oho ha'u. Maibé Na'i hatán: Lae. Ema ne'ebé oho Kaim sei hetan kastigu todan liu dala hitu. Ho ne'e, Na'i tau sinál ida iha Kaim, atu ema ne'ebé hetan nia labele halo aat ba nia. Kaim husik tiha Na'i futar oin, hodi bá hela iha rai Nod, iha lorosa'e Eden nian. Na'i nia Futar Lia. Nia rahun di'ak nafatin iha ha'u-nia Haklamar fó glória ba Na'i. Sira ne'ebé hamneikan ona hosana. Ita sei hahi'i hamutuk nia naran. Ha'u buka Na'i nia raan ha'u. Nia hasai ha'u husi buat hotu. Imi fila ba Na'i, imi sei hetan solu, imi sei la mohe lere. Ema kiak harohan Na'i raan nian, soi nia husi buat hotu. Todik ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Lucas. Tuirmai, doutór ukun-fuan nian ida hamriik atu koko nia hodi dehan: Mestre, ha'u sei halo sá atu hetan moris rohan-laek? Jesus dehan ba nia: Ukun-fuan hakerek saida? Ita lee oinsá? Nia hatán dehan: Ó sei hadomi Na'i ó-nia Maromak ho neon ho laran tomak, ho ó-nia kbiit tomak, ho ó-nia hanoin tomak, no mós ó-nia maluk nu'udar ó-nia an rasik. No Jesus dehan ba nia: Ita hatán loos, halo nune'e ita sei hetan moris. Maibé tan nia hakarak sorin an, nia dehan ba Jesus: Maibé sé mak ha'u-nia maluk? Jesus hatán hodi dehan: Ema ida tun hosi Jerusalém ba Jerikó. Nia monu iha na'ok-teen sira-nia liman. Sira hadau nia sasán sira hodi baku tasak nia. Hafoin sira halai hodi husik hela nia besik atu mate. Amrulik ida liuhusi ne'ebá haree tiha ema ne'e, nia hakat ba dalan nia ninin seluk. Nune'e mós levita ida liuhusi ne'ebá haree tiha ema ne'e, nia hakat ba dalan ninin seluk. Maibé wainhira samaritanu ida liuhusi ne'ebá haree tiha ema ne'e, nia hanoin nia tebetebes. Nia hakbesik, tau mina hotu tua ba nia kanek sira hodi falun sira, hafoin foti ema ne'e ba nia kuda rasik, no lori nia ba uma ida ho fó ba uma-na'in dehan: Haree nia didi'ak, no buat ne'ebé ita gasta ha'u sei selu wainhira ha'u sei fila mai. Tuir ita-nia hanoin, sira na'in-tolu ne'e, ida ne'ebé mak maluk ba ema ne'ebé monu iha na'ok-teen sira-nia liman? Nia hatán: Ida ne'ebé hatudu laran-luak ba nia. No Jesus hateten ba nia: Bá hodi halo mós nune'e. Lia Maksoin. Amu Provinsiál Ordem Frades Menores nian, Maun Superiór, amu no irmaun fransiskanu sira, OFM sira, família boot fransiskanu, ba ita-nia autoridade sira, sivíl no militár ninian, munisípiu nasionál ninian ne'ebé iha ne'e, madre sira, amu-lulik sira, devotu tomak Santu António ninian, ne'ebé kalan ida-ne'e bele halibur hamutuk iha loron dasia novena Santu António ninian. Boa noite. Boa noite. Iha loron sia, ita-boot sira, ha'u foin mak mai iha loron ikus. Maibé ita-boot sira ne'ebé la falta desde iha primeiro dia de novena, mai to'o ohin loron, mai partisipa novena ba Santu António, hodi harohan tuir orasaun sira ne'ebé ohin ita reza. Novena ne'e hanesan ita hotu hatene katak iha loron sia ne'e nia laran ita buka duni, prepara duni ita-nia an ba festa boot Santu António ninian. Hodi reza, hodi konfesa, hodi komunga, dalan ba ita atu bele hetan rahun-di'ak ne'ebé mai husi harohan-da'ak Santu António ninian. Ida-ne'e mak hanoin esforsu tomak ne'ebé ita ida kala. Liuliu iha loron ida-ne'e nia laran, ne'ebé ita mai iha ne'e ho hakarak atu, hakarak atu koko domin Santu António nian ba ita, iha ita ida-idak nia moris. Ita barak ne'ebé iha ne'e ita devotu Santu António nian, karik ita mós koko ona, haree ona, goza ona di'ak, rahun-di'ak hotu ne'ebé mai liuhusi Santu António. Nune'e mós ita barak mai ho objetivu ida-ne'e, atu harohan, husu, husi harohan-da'ak Santu António ninian. Ne'e duni iha loron ida-ne'e nia laran, saida loos mak ita buka, saida mak ita ida-idak mai hakarak atu hetan ba ha'u-nia moris pesoál, ha'u-nia família, ha'u-nia komunidade, ha'u-nia instituisaun, ka iha ha'u-nia bairru, ka iha ita-nia sosiedade. Liuliu hakbesik ba santu ida ne'ebé ita hotu hatene, santu milagrozu. Reza ohin ita rona iha Evanjellu. Hahú ba liafuan dehan, sé mak ha'u-nia maluk? Doutór lei sira hakbesik ba Jesus hodi husu: Mestre, ha'u sei halo sá atu hetan moris rohan-laran? Entaun ita hotu loroloron ne'e karik ida-ne'e sai ita hotu nia preokupasaun. Saida mak ha'u tenke halo atu moris di'ak, moris loos, moris livre, moris ho responsabilidade, moris ho domin? Saida mak ha'u tenke halo? Jesus dehan, saida mak hakerek iha lei? Hadomi ó-nia maluk. Sé mak ha'u-nia maluk? Ida-ne'e mak problema uitoan. Sé mak ha'u-nia maluk? Iha loron ualu liubá, ohin tama loron sia ninian ne'e, sein dúvida, ita-boot sira lee, buka, komprende no hatene uitoan tan kona-ba Santu António nia moris. Ne'e duni ho reflesaun oioin ne'ebé ita-boot sira rona tiha ona durante loron ualu ohin tama loron sia ninian. Tan ne'e ha'u hakarak mós ita fó tan tempu uitoan atu ita hakle'an hamutuk ho kona-ba pasajen ida ohin ne'e, sé mak ha'u-nia maluk? Ita hotu hatene katak Santu António, wainhira sei joven, dehan katak nia iha nia rain, karik hela iha Lisboa ne'ebá. Ba dala uluk wainhira nia rona katak iha persegisaun ka ema oho irmaun ka frades fransiskanu balun iha Áfrika, iha rai Marrocos. Wainhira nia rona kona-ba akontesimentu ida-ne'e, nia la hanoin, nia la husu dehan sé mak oho, tenke halo saida, maibé ninia resposta, nia preokupasaun mak ida-ne'e: Sé mak sei troka nia? Sé mak sei substitui nia? Tanba nia hatene loloos katak, loos duni maski iha balun ne'ebé mate tanba Kristu, maibé povu ne'ebá, sarani ne'ebá presiza ema ida atu kontinua haklaken, halakan, lori evanjellu. António oferese ninia an atu bele bá troka, hatudu kedas ninia prontidaun, espontaneamente nia manifesta nia prontidaun, oferese ninia an, hakarak atu sai misionáriu atu substitui hirak ne'ebé mártir, hirak ne'ebé lakon sira-nia vida. Ikus mai tuir istória hanesan ita hatene katak nia bá duni. Maibé ikus mai hanesan ita hatene mós katak nia la to'o iha Marrocos, iha Áfrika ne'ebá, maibé nia mosu fali iha Itália. Ita-nian karik dehan kesalahan teknis. Maibé ba ita ema, ita sei dehan katak kesalahan teknis buat ida-ne'e hotu. Maibé ida-ne'e Maromak ninia planu ba nia. I maski ikus mai hanesan ita, nia la hatene no la koñese ida ne'ebé nia fó nia an, nia prontidaun hakarak bá rai ne'ebá, nia la koñese sé, maibé nia prontu atu oferese nia an. Nia maluk mak ida-ne'e, nia oferese nia an tanba iha ne'ebá ema presiza nia. La'ós tanba nia hatene ema iha ne'ebá. António hanorin ita, la'ós atu halo buat ne'ebé ita gosta de'it, ita hakarak de'it, maibé hatán ba iha nesesidade ida. Sé mak ha'u-nia maluk? Ha'u-nia maluk la'ós ida ne'ebé ha'u gosta, maibé ida ne'ebé presiza duni ha'u-nia tulun. Ezemplu ne'ebé ohin ita rona iha Evanjellu Bom Samaritano. Ai-knanoi dehan ema ida tun husi Jerusalém ba Jerikó, mai la'ós dehan, la dehan ema ne'e sé. La dehan nia ne'e katuas ka foin-sa'e, ema ne'e nia profisaun saida, nia pertense ba tribu ida ne'ebé, metan ka mutin, ain aas ka badak, ema ne'e ema di'ak ka ema aat, ema ida ne'ebé ninia belun ka ninia inimigu, la tau buat ida. Maski nia iha situasaun ida-ne'e, maibé iha de'it serteza ida de'it katak iha dignidade ema ida nian ne'ebé presiza ajuda. Katak iha duni ema ida ne'ebé monu latan ne'ebé presiza tulun. La importa nia ne'e sé, mai husi ne'ebé, ha'u-nian ka la'ós ha'u-nian, maibé importa katak nia ne'e ema ida. I nia lori nia an dignidade ema nian ida. Maski hanesan ita rona ema na'in-tolu, halo buat ida. Ne'ebé samaritanu ida, judeu ida, nia liu, nia hatudu nia preokupasaun. Halo buat hotu ne'ebé nia bele hodi tulun ema ne'e. Saida mak Evanjellu hakarak atu dehan perante ema, maluk ida ne'ebé iha nesesidade, iha situasaun ida hanesan ne'e ne'ebé ita barak la barak hasoru, atu dehan mós, iha situasaun ida hanesan ne'e, la'ós, ka la barak la'ós uza ita-nia kakutak, maibé ita-nia fuan. Haluha ninia an tomak, haluha ninia kompromisu, haluha ninia, ha'u ne'e relijiozu ka lae, ha'u ne'e ema ida-ne'e ka lae. Haluha ninia kolen, haluha ninia moe, haluha ninia ta'uk. Tanba de'it hakarak tulun ema ida-ne'e. Empeña an kedas atu oinsá bele fó ajuda ema ne'e to'o di'ak. Ne'e duni, ha'u-nia maluk mak ida ne'ebé. Ida ne'ebé, ha'u-nia belun mak ida ne'ebé hakbesik. Ida ne'ebé bele hadomi. Ida ne'ebé bele hatudu iha nia hahalok komportamentu Jesus mizerikórdia ninian. Halo roma ita husu tanba sá ita tenke hadomi. Manán saida? Saida mak sai razaun ba ita sarani ida presiza hadomi? Santu António, nia konvida ita la uza buat ne'ebé hanoin aas, maibé nia uza buat ne'ebé simples loos. Santu António, iha eskola São Francisco ninian, koloka nafatin Jesus mak sentru iha ninia moris. Kristu mak sentru iha ninia pensamentu, nia hanoin. Tan ne'e iha nia sermaun ida, nia hakerek nune'e. Nia hakerek iha lian portugés dehan: Cristo, que é a tua vida, está pendurado diante de ti. Maske ne'e ki'ikoan, sei la haree loos ka lae. Maibé penduradu iha ne'ebá mós iha. Maibé ita hotu tara krús, barak tara krús, la iha krús karik, ita bele haree oinsá iha ne'ebá penduradu. Está pendurado diante de ti, para que tu olhes para a cruz como para um espelho. Ita kuandu haree ba espellu, haree ita-nia oin. Santu António dehan, mai haree ba krús. Krús ne'e bele ajuda ita atu hatene dehan katak, oh, afinál ha'u mós sarani ida. Haree ita-nia oin, nu'udar oin ema sarani ninian. Nela poderás conhecer quanto mortais foram as tuas feridas, que nenhum remédio teria podido curar, a não ser o do sangue do Filho de Deus. Se olhares bem, poderás dar-te conta de como são grande a tua dignidade humana e o teu valor. Ida-ne'e espellu. Se ita fila di'ak, Santu António liafuan. Se ita haree di'ak krusifiksu, aas krús ida ne'ebé haree Jesus ne'ebé iha krusifiksu ne'ebé ita lori, ita tara, iha ita-nia kapela, iha ita-nia ortoiu sira. Wainhira ita haree, ho fiar, kontempla, haree didi'ak, ó sei nota katak ema nia valór ne'e aas oinsá. Dignidade ema nian ne'e aas boot oinsá, wainhira ó bele haree. Em nenhum outro lugar o homem pode aperceber-se melhor o seu valor, a não ser olhando para o espelho da cruz. Entaun, Santu António dehan la iha fatin ida ne'ebé di'ak liu ona, iha ne'ebé ita sarani sira bele haree ida-ne'e, se lae iha krús, iha espellu ida-ne'e, mak ita bele haree, ita bele imajina, ita bele medita, ita bele imajina. Ha'u ne'e importante oinsá. Ha'u-nia dignidade ema nian ne'e boot oinsá. Wainhira ita reflete, ita medita kona-ba liafuan hirak-ne'e, mak ita foin bele komprende di'ak liu importánsia imajen krusifiksu iha ita-nia fiar nu'udar sarani. Ita bele hatene entaun oinsá ba ita-nia umanizmu ne'ebé mai husi fiar sarani. Hanesan Santu António dehan, wainhira ita haree ba krusifiksu, ita bele haree boot no aas oinsá dignidade ema nian. ita bele komprende mós folin boot oinsá ema nia valór. La iha fatin seluk bele fó folin. Só iha krús, iha krusifiksu de'it mak ita bele haree. Tanba Maromak de'it mak halo ita ema ne'e importante. Tan iha nia terus de'it, tan ne'e mak nia terus mai ita. Ita ema nia dignidade, ita haree mosu iha espellu ida-ne'e. Ho simples de'it katak Santu António atu dehan mai ita, dehan ita-nia iha krús ne'e tanba ha'u. Atu simples de'it katak, imi ha'u tenke imajina ita, ha'u nu'udar ema ne'e importante oinsá Maromak oan ida mai terus ba ha'u, mate ba ha'u. Ne'e dehan katak ha'u mós loloos ne'e tenke sente importante oinsá. Dignidade ita ema ninian ne'e tane aas ho buat ida-ne'e. Hanesan maluk doben sira. Sé mak ha'u-nia belun? Ita barak mai buka Santu António, tanba de'it ita-nia devosaun boot ba Santu António. Ita hadomi, ita hatene, ita hatene tanba Santu António la haluha ita. Santu António la'o ho ita. Santu António haksolok ho ita, terus ho ita. Tan ne'e ita halai ba Santu António, tanba nia haree iha ita ida-idak ne'e ho matan ida-ne'e. Katak dignidade ema nian ne'ebé, ema ida-idak ne'ebé, oinsá Maromak tau nia domin boot ba ita ema ida-idak. Tan ne'e, ha'u hanoin, nia la husik liu ema ida ninia harohan, tanba nia sente importante, folin oinsá ema ida iha Santu António ninia oin. Ne'e duni devosaun ba Santu António la'ós ita Timor de'it, ita mundu tomak, devosaun ne'ebé populár, devosaun ne'ebé boot. Tan ne'e ita agradese. Kuandu ita-nia novena loron hirak-ne'e nian tenke lori ita mai iha ida-ne'e. Atu ita mós bele harohan duni husu ba Santu António. Atu ita mós bele haree ba sé mak ha'u-nia maluk. La'ós de'it ida ne'ebé fó buat ruma mai ha'u, la'ós ida ne'ebé hola parte ha'u-nia grupu, ha'u-nia komunidade, ha'u-nia ema, maibé ema hotu. Hanesan Santu António hanorin mai ita, hanesan Evanjellu ohin dehan mai ita. Atu ita aprende husi Santu António atitude ida-ne'e, komportamentu ida-ne'e, ka virtude ida-ne'e ne'ebé ita hotu tenke haka'as an atu kuda. Ne'e mak hanoin ita-nia devosaun ba Santu António ne'e bele folin liután. Ita agradese ba amu fransiskanu sira, amu OFM sira, ne'ebé tinan ida-ne'e halo esforsu estraordináriu hodi lori relíkia Santu António ninian husi Fatuberliu mai iha Dili. Tinan hirak-ne'e nia laran, ha'u sadik hela, amu sira oinsá bele promove liután relíkia Santu António nian rai hela de'it iha Fatuberliu ne'e oinsá. Amu sira hanoin, amu sira reza, maibé ita agradese iha tinan 2023 nian ne'e, bele halo esforsu boot ida lori Santu António mai iha ne'e. Atu ita hirak ne'ebé la iha posibilidade atu bele bá to'o Fatuberliu, ita hotu bele mai besik, husu ninia harohan-da'et, harohan ba ninia relíkia ne'ebé prezente iha ita-nia leet. Ne'e duni, mai ita iha ita-nia loron ikus novena ninian, mai ita lori ita-nia intensaun sira-ne'e hotu, hodi tau iha Santo António ninia ain. Ho fiar ida-ne'e. La iha ema ida ne'ebé la folin iha Santo António ninia oin. La iha ema ida ne'ebé Santo António hateke liu, haree liu de'it. Hanesan nia ne'ebé aprezenta mai ita ninia reflesaun ida-ne'e, nia mós hakarak ita atu sai ninia liman-ain. Atu ita mós bele lori iha ita hahalok Santo António ida-ne'e iha ita-nia moris. Nune'e de'it ha'u fiar katak ita mós bele sai duni instrumentu apóstolu di'ak ida iha ita-nia leet. Hanesan ita hotu ohin rona, hanesan Jesus dehan, saida mak ha'u tenke halo atu hetan moris hadomi? Liafuan ne'ebé, liafuan ida de'it, hadomi. I Santu, karik se la sala, São Bernardo dehan, sasukat domin ninian ne'e dehan, Jesus, perdua nunka kole, hadomi mós nunka kole. Ida-ne'e mós sai mensajen ida ba ita hotu-hotu iha loron dasia festa Santo António ninian. Alin doben sira, mai ita hasa'e ba ita-nia Na'i Jesus Kristu ita-nia usu-tulun sira, atu liuhusi Santo António nia harohan da'et, Na'i Maromak bele hakonu ita ho nia laran luak. Intensaun misa novena Santo António de Lisboa. Ida ne'ebé relasaun ho igreja no vokasaun. Intensaun 79 ba igreja, Amu Papa, bispu sira, amu lulik sira, diákonu, relijiozu, relijioza, no sira ne'ebé iha vokasaun atu serví Na'i Maromak, no atu aumenta ema barak moris iha vida saserdotál no relijiozu. Aman, haraik bensa ba sira, no fó ba sira forsa atu sira nafatin tuir Ita-Boot nia Oan-Mane, no serví ita-nia povu. Ita harohan. Ba ida ne'ebé relasaun ho família. 66, ida ne'ebé relasaun ho sakramentu matrimóniu. 110, ba sira ne'ebé família uma laran hetan problema. 195, husu bensaun, saúde saudavel no dame iha família. 93, atu hetan uma ne'ebé dignu. 90, atu hetan jerasaun no tempu isin-rua no to'o partus. 142, atu hetan parseiru moris ida ne'ebé di'ak no fiar ida. Na'i Aman Santu, haraik bensa ba família katóliku sira atu moris iha dame nia laran. Ajuda sira atu bele rezolve problema sira ne'ebé mosu iha sira-nia moris no sira-nia família. Ita harohan. Ida ne'ebé relasaun ho fiar. 121, husu kbiit no forsa fiar. 128, husu naroman no akompañamentu Na'i nian iha situasaun difisil. Aman Santu, haforsa ba ami-nia fiar ho forsa Espíritu Santu nian, atu ami obedese no fiar nafatin ba Ita-Boot. Ita harohan. Ida ne'ebé relasaun ho maluk sira no vida sosiál. 58, ba lideransa nasaun no sira hotu ne'ebé toma responsabilidade ba nasaun sira. 76, ba estabilidade moris fiar no moris iha sosiedade. 87, husu atu iha justisa, pasiénsia no neon-maus. 85, atu hanoin pozitivu no komprende ema seluk. 83, atu nafatin laran-luak ba maluk sira ne'ebé menus. Na'i Aman laran-luak, loke ba ami-nia matan-fuan nian, hodi esforsu no atensaun halo di'ak ba nesesidade ema hotu nian, liuliu ami-nia maluk sira ne'ebé menus. Ita harohan. Ida ne'ebé relasaun ho edukasaun. 157, husu Espíritu Santu nia naroman iha estudu. 165, atu susesu iha estudu no atinje mehi. 104, ba manorin-na'in sira no eskola sira katólika. Na'i Aman laran-luak, ho naroman edukasaun ne'ebé ami hetan, ami bele hahi'i no fó glória ba Ita-Boot nia naran santu. Ita harohan. Ida ne'ebé iha relasaun ho servisu no negósiu. 167, atu susesu iha servisu no negósiu sira. 120, atu hetan servisu ne'ebé di'ak no tuir ida ne'ebé bele hatán ba ami-nia nesesidade. 121, atu hadi'a ami-nia ekonomia família. Aman laran-luak, haraik bensaun no akompaña ami atu realiza ita-nia hanorin sira iha ami-nia esforsu no servisu. Atu ami-nia knaar sira bele hetan rezultadu di'ak ba ami-nia moris. Ita harohan. Ba sira ne'ebé moras no terus. 104, ba sira ne'ebé moras no defisiente. 261, ba sira ne'ebé vítima ba dezastre naturais. Aman laran-luak, fó ba sira pasiénsia no fiar ne'ebé metin, atu sira konsiente sira-nia sofrimentu, hamutuk ho Na'i Jesus nia terus iha krús, no hamoris ba ami-nia konsiénsia atu bele ajuda sira-nia terus. Ita harohan. Ba ema fiar-na'in sira-nia klamar. 303, salvasaun ba ami-nia maun-alin sira ne'ebé Ita-Boot bolu ona ba Ita-nia kadunan santu. Aman santu, hatudu Ita futar oin nabilan ba ami-nia maun-alin sira ne'ebé fila ona ba Ita-nia futar oin santu. Perdua ba sira-nia sala no simu sira ba iha Ita-nia kadunan santu, atu sira sente ksolok rohan-laek nian. Ita harohan. Ba grupu kategoriál sira iha igreja. 57. Ba grupu kategoriál sira ne'ebé iha ita-nia parókia. Aman Santu, akompaña nafatin ema sira hotu ne'ebé hola parte iha grupu kategoriál kada parókia, atu bele serví ho laran tomak, nune'e ema hotu bele sente Ita-nia laran-di'ak. Ita harohan. Ba intensaun sira seluk. 58, agradese tanba hetan ona resposta husi novena. 85, proteje durante iha viajen. 86, atu sasán sira ne'ebé lakon hetan fali. Entaun, 157, intensaun ba vida na'in. 172, atu hetan kmanek na'in nian. Aman Santu, Ita-Boot sei fó nafatin grasa mai ami, atu hala'o ami-nia knaar tomak ho di'ak. Nune'e ami nafatin koñese Ita ne'ebé hadomi ami nafatin. Ita harohan. No mós ba intensaun misa sira seluk. Intensaun misa ba loron aniversáriu nian. António Fernandes Martins, Antoneta de Oliveira Soares, Intensaun misa agradesimentu ba Santu António de Pádua. Señora Maria Soares Alves. Intensaun misa agradesimentu nian husi Organizasaun Santo António Timor-Leste nian, em nome Rogério Mendonça da Silva. Agradese ba Maromak husi harohan-rai Santu António nian. Intensaun misa agradesimentu husi Señór Eduardo Dias Mendes no Señora Margareta Bere ba loron aniversáriu do kazamentu ba dala 25, bodas da prata. Husi Señora Maria Alves. Agradese ba novena loron sia ba Santu António. Agradese ba novena loron sia ba Santu António. Agradese ba novena loron sia Santu António. Intensaun misa ba sira ne'ebé moras: Franco Fátima Lino, Maria do Tel Sarmento, Andresa Sarmento. Husu Na'i nia tulun atu haraik saúde di'ak ba Señór Jacinto Colo. Intensaun misa ba matebian Joseph Bere, Antonia Bere Mboe, Johannes Bere, Stanislau Bere, Martins Bere, Robin Franciscus Bere, Cântica Bere. Intensaun misa ba matebian Julião Dias Ximenes, Marcelina Dias Ximenes, Ramiro Dias Ximenes, Marito Dias Ximenes. Agradese wa'in ba Na'i Santíssima Trindade no Santo António de Lisboa ba grasa domin hodi ami kompleta ona novena ba Santo António durante loron sia nia laran. Intensaun misa ba aniversáriu Juliana Liu Abi. Husu misa ba matebian Epifania dos Santos. Intensaun misa ba aniversáriu Zezinho Sarmento, Liberata Berta Sarmento Araújo. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran hamutuk ho Espíritu Santu. Maun-alin no feton sira, harohan ba Maromak Uitoan mak Na'i, bele simu karamutu ha'u no imi-nian. Maromak bele halo hotu-hotu no kmanek liu, ó haraik an atu ami adora Ita-Boot, simu ami-nia sakrifísiu no tua uvas ida-ne'e nu'udar sinál ami hasa'e ba Ita, hodi hana'i Ita atan Santu António, no atu fó sasin kona-ba Ita-Boot nia kbiit no glória. Atu nune'e sakrifísiu bele hetan folin hodi soi ami. Hodi ami Na'i Jesus Kristu, Oan Maromak ho Ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Maromak horik ho imi. Hasai imi-nia neon ba Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i Aman Santu, Maromak ho rohan-laek, kbiit-na'in, agradese nafatin ba Ita husi rai-ulun to'o rai-ikun. Ne'e mak ami knaar loloos, ami Maksoin. Hodi Jesus Kristu, Ita Oan doben. Nia mak Ita liafuan, hodi Nia Ita-Boot halo mosu buat hotu-hotu. Ita-Boot haruka tiha Nia mai, nu Maksoin no Makasu salan. Hodi Espíritu Santu nia kbiit, Nia halo tiha an ba ema no moris husi Maria Virjen, atu halo tuir Ita hakaran, no manán povu santu ida ba Ita. Lolo liman no mate iha krús. Nune'e halakon tiha mate, hatudu manán moris hi'as nian. Tan ne'e, hamutuk ho anju no santu sira, ami haklaken Ita glória hodi hananu. hirak-ne'e hodi haraik kaloain ba sira ita-nia espíritu, atu sira bele nakfilak mai ami ba Jesus Kristu, Futar Isin no Raan. Iha oras ne'ebé nia sarani daudaun atu hakarak rasik simu terus mate, hola tiha paun, haraik bensaun, selu fahi, fó ba eskolante sira dehan: Simu bá, hotu-hotu han. Ne'e ha'u-nia isin, sai saran. Nune'e mós han kalan ho butiha, nia kaer tiha kálise ne'e hodi agradese, fó tiha nia ba eskolante sira dehan: Simu bá, hotu-hotu hemu. Ne'e kálise ha'u raan, raan aliansa foun no rohan-laek, ne'ebé tan imi no tan ema hotu sei nakfakar atu kasu sala. Halo ida-ne'e hodi hanoin. Mistériu fiar nian. Na'i, oras ne'e, halo hodi hanoin daudaun ita-nia Aman nia mate no moris hi'as, ami hasa'e ba Ita paun moris nian no kálise Maksoin. Ami agradese Ita tanba Ita-Boot simu ami atu serví Ita iha mistériu santu hirak-ne'e. Ami haraik an tebes, harohan ba Ita atu simu daudaun Kristu Futar Isin no Raan. Espíritu Santu bele liur ami hamutuk iha isin-lolon ida de'it. Na'i, hanoin netik ba Ita kreda namkari lemon-rai. Hakmanek nia ho karidade hodi liur hamutuk ho Amu Papa Francisco, ami-nia Arsebispu Kardeál Dom Virgílio, ho sira hotu ne'ebé haknaar an ba Ita-nia povu. Hanoin mós ami maun-alin sira, inan-feton sira ne'ebé hakmatek tiha ona hodi hein moris hi'as, no sira hotu ne'ebé husik ona mundu ne'e ho Ita laran luak. Simu sira ba iha Ita futar oin naroman. Na'i, hatudu Ita laran luak mai ami, no haraik grasa atu ami hetan fatin nia moris rohan-laek, hamutuk ho Virjen Maria Maromak nia Inan no nia kaben São José, no raan kmanek apóstolu sira no santu hotu-hotu, Santo António de Lisboa, ne'ebé moris no Ita belun hodi mundu hahú, atu hananu hodi habelo'o Ita, hodi Jesus Kristu Ita Oan. Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu, ba Ita Aman Maromak Uitoan Na'i, hamutuk ho Espíritu Santu, ahi no glória tomak, oras ne'e no ba nafatin. Tuir Maksoin hanorin, ita brani harohan. Na'i, hasai ami husi aat tomak, haraik dame mai rai-klaran iha ami moris ohin loron. Atu hetan tiha tulun husi Ita laran-luak, ami bele sai husi sala no buat hotu be hasusar. Wainhira ami hein hela Jesus Kristu Maksoin nia hitan mai nakonu ho glória. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot bele hatún ona ba Ita-nia apóstolu sira: Ha'u rai hela dame ba imi. Fó hela ba imi ha'u dame. Keta hamatan ba ami salan, maibé hamatan de'it kreda nia fiar ba. Haraik nia unidade no dame tuir Ita hakarak. Ita be Maromak ho Aman, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Na'i nia dame horik nafatin ho imi. Hadame malu ba ho Kristu nia pás. Dahun di'ak ba sira be tene ona ba han-kalan Na'i nian. Ne'e ha'e João Maromak be kasu mundu salan. Orasaun novena nian. Santu António, Tain Ita-Boot ema barak hetan laran metin iha sabedoria. Tau matan hodi sadia ema sira ne'ebé mai hakbesik Ita-Boot ho sira-nia fiar tomak, atu hasai sira husi susar no terus oioin ne'ebé mosu hasoru sira-nia di'ak. Santu António, ita rona mai ami. Santu António, Tain Ita-Boot mak ema maksalak wa'in no ema sira ne'ebé la'o sala fila fali ba Na'i hodi hetan hikas sira-nia laran hakmatek. Rona ema sira ne'ebé hasa'e orasaun hodi harohan ba Na'i laran-luak, atu haraik tulun ba sira-nia maluk ho sira-nia maun-alin sira hotu ne'ebé moris iha susar laran. Santu António, ita rona mai ami. Santu António, Ita-Boot hatene katak ema ida-idak nia vokasaun sei fó ksolok ba nia moris aban-bainrua, no mós hodi soi sira iha loron ikus. Hodi Ita-Boot nia tulun atu ema sira be neon la metin kona-ba sira-nia vokasaun, hetan laran metin hodi serbí ba Na'i ho laran hakmatek. Santu António, ita rona mai ami. Santu António, Ita-Boot hanoin ba kaben-na'in sira-nia susar oioin no sira-nia responsabilidade. Ita-Boot harohan hodi husu Na'i nia bensaun no tulun atu kaben-na'in sira hetan dalan naroman. Santu António, ita rona mai ami. Santu António, nu'udar na'i-lulik, Ita-Boot rasik bele halo di'ak oioin hodi Na'i nia glória no hodi ema hotu nia salvasaun. Ita-Boot harohan ba Na'i atu haraik nia bensaun no tulun halo ema barak la'o tuir Ita-Boot nia ain-fatin sai na'i-lulik, no sira bele prepara an didi'ak atu nune'e sira bele moris nu'udar na'i-lulik ida ne'ebé folin liu iha tempu ohin loron. Santu António, ita rona mai ami. Santu António, Ita-Boot nia moris tomak dala wa'in Ita-Boot hadi'a moris dame iha ema sira leet. Oras ne'e duni Ita-Boot harohan husu Na'i nia bensaun atu ema hotu-hotu, liuliu família hotu-hotu, tenke buka hodi hetan dame iha Kristu. Santu António, ita rona mai ami. Santu António, Ita-Boot sai nu'udar konsoladór ba ema sira be laran susar. Neon kraik no Ita-Boot haraik aten-boot, halo sira laran hakmatek fali. No mós dala wa'in Ita-Boot sei soi ema isin husi susar no moras aat. Hamatan ba atan-ami sira ne'ebé hetan susar oioin, no ema barak mak hasoru terus no susar oioin. Santu António, ita rona mai ami. Santu António, wainhira Ita-Boot sei sai ema nia lia-na'in, atu nune'e ami sei hetan Na'i nia salvasaun. Tan ne'e ami hakarak heri an iha Ita-Boot nia mahan husi lalehan. Matan ami husu Ita-Boot nia naran. Ó Santu António, Ita-Boot mak ema hotu nia belun laran-di'ak. Matan ami hakarak tau ami-nia esperansa tomak iha Ita-Boot nia liman. Santu António, haree rasik hodi ita-nia matan ba ami-nia fiar. Ne'ebé ami hasa'e iha Ita-Boot. Santu António, tanba ema hotu ne'ebé heri an ba Ita-Boot. Sira hotu hetan tulun no kmaan nafatin. Ó Santu António, Ita-Boot mak Maromak nia asuwa'in kmanek. Santu António, wainhira halo novena ida-ne'e, halo atan ami-nia orasaun hetan rahun-di'ak. Harohan mai ami, Santu António. Mai ita harohan. Na'i Maromak laran-luak, haraik mai atan ami husi orasaun no tulun di'ak Santu António nian, atu ami hetan buat di'ak ne'ebé atan ami hasa'e, husu ho fiar tomak. Aman Maromak, ami Aman laran-di'ak liu, ami-nia Mestre, no ami simu ona matan-malirin hodi Kristu nia sakrifísiu nu'udar ami-nia ai-han loos nian. Hodi Santu António nia tulun, atu ita-nia liafuan ami sei totoli, no ita-nia domin kmanek ami sei haklaken. Hodi ami Na'i Jesus Kristu, Oan Maromak, ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Maromak horik ho imi. Maun-alin doben sira, tan sakramentu batizmu Kristu bolu ita tuir nia, no tan sakramentu Krizma, Kristu haruka ita atu fó sasin kona-ba Kristu iha ita-nia moris tomak. Atu ita bele hala'o tuir vokasaun no knaar ida-ne'e, mai ita hotu husu Na'i nia bensaun. Maromak haraik liberdade ba ita-nia neon husi laran ta'uk oioin no laran susar. Atu nune'e, loron ba loron, ita-nia fiar larametin no domin sei sai boot ba nafatin. Amen. Maromak haraik kbiit ba ita-nia neon, atu hadook an husik hela hahalok aat sira hotu. Amen. Ba imi hotu, Maromak kbiit tomak Na'i haraik bensaun ba imi. Aman, Oan, no Espíritu Santu. Amen. Ita-nia misa novena Santu António husi Lisboa hotu ona, bá ho Maromak. Antes de misa, iha ne'e permite ha'u atu lee hela sekuénsia sira sei tuirmai. Santa Misa mak ita liu ona, iha segundu sei iha diskursu husi Prezidente Komisaun Organizadora ba eventu ida-ne'e. Depois sei iha lia-menon husi Amu Provinsiál. Terseiru, ita tama ba jantar konfraternizasaun. I kuartu, ita halo konsertu muzikál. Tuirmai, ba Amu Prezidente Komisaun Organizadora, tempu no fatin.